Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuleke lapha siza ke nentlungu nento ekangithandeke kumdlalo izolo, apho ke kuye kwalimala pha igqala lamagqala pha uBennett Parker. Simthandazisa umfana omdala, sithi angakhawuleza aluleke, angakhawuleza aphile umfana omdala. Sithumela ke amazwi ke wovelano kwezo ntlungu umfana omdala zimphethe emveni kokubana ke ethe wadlala kabuhlungu phaa nguBongani Zungu weMamelodi Sundowns, apho ke athe wamophula kabuhlungu. Baphulaphuli ke nizazibonela ke loo video ibethiwe ke phaa izolo eMamelodi Sundowns, ikhutshwa phaa kwi-Carling Cup, ibethwa phaa liqela ke le-TS Galaxy phaa kwii-penalties, baphulaphuli. Kodwa ke eyona nto ingamandla into yokubana ke uBongani Zungu umfana omdala uyawasebenzisa ke noko indlela engekho right, baphulaphuli. Wadlala kabuhlungu phaa uBennett Parker, wamophula kabuhlungu. Loo nto ke ayithandeki ke kwibhola elikhulu lapha ke eMzantsi Afrika. Sinethemba lokubana ke uBongani Zungu umfana omdala ke wawuphumela ibala, axolise ke kubantu bonke ke okanye kubathandi bonke bebhola ke eMzantsi Afrika, axolise phaa ngesenzo sakathe wasenza phaa kuBennett Parker. Nantsi ke ividiyo, baphulaphuli ke, kanti ke nizibukelele.